sih lu? Pakai sopi segala, biasa makan ikan kencur aja, Pak. Kang, gue jadi bingung sekarang nih. Apa? Bingung. Kenapa? Ini anak gue nih udah lama nih. Gua kawinin apa jangan? Gua kawinin apa jangan? Ya kawinin udah. Sama siapa? Senyum. Enak aja bukan. Sama buto ijo. Ayo jangan deketin dia. Elsa, kok kamu ada di sini? Saya nyusul. Kenalkan, Menir, ini teman saya sekampung. Burvan Iqbal. Elsa Melon. Lastri, Iya, Menir. kamu punya teman sungguh aneh ya. Aneh seperti apa, Menir? Bola basket. Belum pernah gua kenyot nih orang. Nih, mari kita makan-makan dulu. Oh, baik, Menir. Kan, saya nggak diajak makan. Nih, kamu di sini saja ya. Iya. Buat nakut-nakutin tikus. Penonton. Gua dianggap bulldog kali ya. Mari. Nikmat sekali. Tadi ada lalat. Lezat. Enak se. Enak. Rasanya rame lagi. Asin, pedas, seret. Mari. Lezat, ya. Iya, mari. Mari silakan. Cukup saya. Elsa kalau mau makan aja. Apa yang gue mau makan? Tinggal piring doang sama garpu. Papa. Elsa, Iya, bener. sekarang kamu ke belakang. Iya. And cuci piring ini biar bersih. Oh iya bener. Elsa, Ya. tunggu satu lagi. Iya. Piringnya jangan dimakan ya. Iya. Penonton. Gue dianggap udah lumping. Di piring lo, El. Iya. Beginilah nasibku. Berita tanpa akhir. Angkat tangan, angkat tangan. Penjaga, penjaga. Kenapa ekstremis-ekstremis ini bisa masuk? Oh, pejuang. Bego, ke sono, bukan gue. Oh, no. Penjaga tuan sudah pada tidur semua. Tidak akan bangun kembali. Nih. Sudah saya kasih karpet. Siapa yang kasih informasi? Lastri, kenapa kamu tertawa? Benar mau tahu siapa dari mana informasinya? Oh, kamu rupanya pengkhianat ya? Ya, Menir. Karena saya membela kemerdekaan kita, walaupun dengan cara apapun. Nih, saya benar-benar terkecoh. Penjaga! Penjaga! Penjaga tuan sudah berteler semua. Sudah saya kasih lisok. Penjaga! Penjaga! Nih, Elsa, kemana penjaga? Hah? Gua rasa dia tadi tadi kesurupan setan sumur tuh. Diam, cepat. Penjaga! Nih, penjaga, kamu bangun. Ayo. Kamu teler ya? Dia bukan teler, Tuan. Kenapa? Oh, dia tenggengan. Nih, ayo. Buka mata kamu, nih. Buka mata kamu. Ayo bangun. Kamu orang budak ya? Bukan budak, dia nggak budak. Kenapa? Tuli. Pejuang, Iya, Tuan. bawa mereka Menir pergi. Oke, ayo cepat, cepat, jalan dulu, cepat, cepat, Bawa sana. jalan dulu. Banyak Sri, Ya. merdeka, Merdeka. merdeka, merdeka. Kalau gitu, penonton. Gua nggak sangka ya kalau gitu Mbak Lastri ikut laskar juga ya. Begitulah Elsa. Saya mau kasih hormat sekarang. Baik. Merdeka, Merdeka, merdeka. merdeka. Mudah-mudahan aja ya kita merdeka lahir batin. Maaf ya. Mbak Maaf Lastri. kenapa? Aja. Tapi bukan merdeka tapi bingung. Nih. Ada apa lagi nih? Pejuang, bawa keluar. Sekarang ke sini. Hah? Hop, hop, hop. Hop dulu. Lu teler-teler lu. Jangan suka megang-megang gue. Nih, Elsa. Megangnya pilih lagi Elsa. Elsa. Ya, Menir. Kenapa kamu tidak bantu saya? Hah? Wah, Menir, walaupun begini-begini kan saya juga bangsa Indonesia, Menir. Sama Mbak Lastri saya juga. Nih, Elsa. Ya, Menir. Kamu ikar janji dengan saya. Ah, enggak juga, kan waktu itu kita udah pernah nonton berdua. Elsa. Ini orang-orang Iya. siapa? Ini bukan orang, Menir. Apa? Pejuang. Oh, pejuang. Iya. Saya kira racun tikus. Jangan bercanda ya. Pejuang, Iya. tarik dia masuk, taruh gudang. Gudang. Ya. Taruh Oke, gudang. cepat. Nih, tunggu dulu. Saya bukan barang bekas ditaruh di gudang. Hah? Udah tarik dulu. Berat, Tuan. Hah? Berat. Lu rambut doang sih kayak kukai lu. Nggak bisa sih. Ini kenapa begini sih modal? Sini, gua pengen senjatanya. Pinggir. Hei, dapat jalan. Jangan macam-macam. Cepat, Kenapa jadi takut kamu? jalan ke sono. Eh, jalan lu. Elsa, ini yang Oh, jalan. Yang tegas dong, jangan gitu. Dia rambutnya pirang. Jangan banyak macam-macam. Jalan. Cepat jalan. Ayo. Ayo. Bau asem ih rambutmu. Kamu punya rambut banyak kutu ya. Lu, Apa, Elsa? lu pejuang-pejuang megang senjata. Rambut lu kutunya kemana-mana, tau nggak? Mau juga, mau. Hah? Enak, Elsa. Enak. Asem. Tolong, tolong. Cepat, tolong. Elsa, kamu angkat juga senjata, jangan kamu terbawa. Bawa jalan terus. Gua mau ngomong ntar yang membalas. Lu jalan lu. Pejuang, Jalan. angkat bawa sana. Cepat. Elsa, kenapa begitu sih? Makanya paye, walaupun bagaimana juga, walaupun juga pegang senjata, emang dulu zaman dulu kan banyak yang berjuang, tapi banyak yang nggak sekolah, gitu. Oh, Gak tahu peraturan kalau udah nodong, pegang aja. pegang aja jalan, gitu. Bisa aja kamu nih. Balik lagi dia nodong lagi, bingung. Ah, gitu kan itu pentingnya pendidikan begitu, Mbak. Betul ya. Dari SD saya di sekolah, dari SD, SMP, terus S lilin.